Profesionalnya sebagai show director. Show kebetulan director. Jadi show director itu bahasanya mungkin lebih ke sutradara kalau di dunia perfilman. Jadi sutradara di event ini lebih ke arah kita yang punya konsep event, kita yang menjahit event, kita yang menjalankan event secara teknis segala macam. Baik itu dari segi konsep, dari segi GR-nya seperti apa, terus itu dilanjutkan dengan eksekusinya yang seperti apa. Jadi ketika kita mengontak si manajernya, langsung kan kita mengajukan proposal, diisi proposal itu kan terkait itu apa nih event-event yang akan kita garap kan. Gawi di bulan puasa ini nang kebaikan, insya Allah berlipat-lipat pahalanya. Masya Allah, Masya Allah, banderannya lah, sebujur lah. Bulan puasa ini diselain, amang nih. Selajur lah, tenang sama fokus gitu nah. Nah, itu. Jangan lupa persiapan kita sudah matang, intinya kita serahkan lagi dengan yang di atas, Ki. Nah, karena faktor kesuksesan itu kan dari yang di atas jua lo. Bujur. Kita secara syariatnya kan hanya menjalankan usaha saja kan. Nah, hakikatnya kan dari yang di atas. Apa tadi, Ki? Nih. Rencana acilnya Om J ini kapan tadi? Hai, karena om lah sambatannya lah. Biasanya kan ada om, ada acil lo, atau tante kah? Mawarung, oi, kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi, kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hai. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, alhamdulillah hari ini puasa kita di keberapa nih, yo? Sudah nih? Kelima. Ah, belum. Ini minggu ketiga, minggu kedua sudah kita nih. Ini typing, Bang. Kada ada buannya. Nah, hadang dulu. Maingat-ingat ulun tadi pina imbah dari Banjarmasin buannya. Ulun ka pasar wadai nang di Titik Nol. Nah, jadi banyak banar makanan, limpuar situ makanan, lawan wadai bukaan takjil nih. Lawan jua ada nang bebuka jua di situ, madang buka puasa, ibak banar jua di siring tuh. Bagus banar siring Titik Nol Banjarmasin. Nah, bubuhan podcast Warung Poros ada jua kah buhan pian ka sana sudah? Nah, amun balum langsung aja pian kena datangi ka pasar wadai di siring Titik Nol ya. Itu amun kada salah anu ulah gawi bubuhan Pemko lawan Pemprov Kalimantan Selatan. Dang dulu, tadi tuh aku opening kah belum nih? Kalau kayak itu aku opening aja. Halo, kembali lagi kita di podcast Warung Poros. Jadi tadi itu beraramang, Bang. Luar biasa ya, introduction lah. Iya. Tapi ngomong-ngomong masalah pasar wadai, pasar wadai ini kan ibaratnya acara itu event-eventan. Nah, kebetulan nang singgah ke warung Amang Utuh malam hari ini ada urang event jua. Ini dia, beri tepuk tangan dulu untuk Bang Jay Dejapu. Wah. Mun kada salah itulah ngaran pian. Bujur. Bujur. Bujur banar. Bujur banar. Bang Jay, kayak apa habar? Siap, alhamdulillah, wagas, sehat walafiat. Alhamdulillah. Ki pang, apa habar, Ki? Alhamdulillah, beberapa minggu nih puasa kada pacah. Alhamdulillah. Nang pacah tuh kada jerawat semalam lawan tabungan. Nah, ii, memecah tabungan lah. Memecah tabungan bulan. Celengan lah berarti. Ya, celengan. Hadang, celengan ini asa pernah mendengar ulun kata-katanya. Amun kada salah calendar of event Balangan. Nah, ngomong-ngomong calendar of event nih. Bujur kah aja pian semalam jadi anu pembicara kah? Iya, alhamdulillah dipercaya oleh kawan-kawan kemarin itu yang marahkan kita sebagai narasumber, kawan-kawan dari Millennial Organizer. Nah, seperti itu, Ki. Karena kan kemarin itu acaranya di Duta Mall. Kebetulan kita bergerak di bidang event jua. Kemarin itu kita diarahkan untuk membahas terkait event management. Oh, berarti pian nih, Bang lah, dasar ibaratnya bergelut banar di dunia event-event, event nih. Alhamdulillah. Bang, ulun batakun tadi. Nang habar tadi sudah teh, alhamdulillah baik lah. Alhamdulillah baik, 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 baik. Amun kasibukan, Bang, Selain pian jadi pembicara tadi. Itu pembicara dadakan aja, Ki. Ulun melihat selingan, di selingan, Ki. Story-story pina bejalanan terus nih. Alhamdulillah. Iya, iya, Adventuran iya, ke mana iya. tadi? Menikmati hidup saja dengan sewajarnya, Ki. Itu aja sih, kayak gitu nah. Tapi ada nang cagar digawi lah, pian. Insya Allah, beberapa bulan lagi ada sesuatu yang besar lah yang akan kita garap. Ya, khususnya dunia event juga kan, kayak gitu. Nah, apa itu? Betul, betul, betul. Ya, tunggu tanggal mainnya saja. Bah, jadi bubuhannya ai, Bang Jay ini tadi, sidin event organizer jua, Ya, mbah itu jua. Pian ini jua di dalam event organizer tuh sebagai apa? Biasanya Bang, kadang Bang di ulun lihat pian pina, wah, di mana tuh, di anu bubuhan operator kah bahasanya Oh iya, tuh? Di FOH. FOH. Front of house singkatannya gitu nah. Ulun biasa FOH atau sambat gitu. Karena itu berarti pian sebagai apa di situ tuh? Oke, Ki, kebetulan kita profesionalnya sebagai show director. Show Kebetulan, jadi show director itu bahasanya mungkin lebih ke sutradara kalau di dunia perfilman. Jadi sutradara di event ini lebih ke arah kita yang punya konsep event, kita yang menjahit event, kita yang menjalankan event secara teknis, segala macam. Baik itu dari segi konsep, dari segi GR-nya seperti apa, terus itu dilanjutkan dengan eksekusinya yang seperti apa. Karena seperti ini, Ki, khususnya di industri event lah. Ya, ya, ya. Karena peranan dari tim show, khususnya show management atau stage management, itu sangat diperlukan. Karena show management atau stage management itu part of EO, part of event organizer. Nah, jadi peranan dari tim show management itu lebih fokus meng-create acara, menjalankan secara teknis, menjahit acaranya seperti apa, kebiasaan EO yang punya konsep, EO yang secara persiapannya. Nah, terus itu nanti terkait teknis di lapangan akan dijalankan oleh tim show management itu sendiri. Nah, jadi khususnya di dalam tim show management ini ada terdiri dari beberapa tim kan. Ya. Yang pertama sebagai Itu apa aja tuh orang-orangnya tuh, Bang, di situ tuh? Orang-orangnya di situ ada yang pertama show director. Show director. Jadi show director ini pengarah acara, dia yang membuat konsep, dia yang menjahit konsep, dia yang membuat rundown juga. Oh, iya. Dia yang mengarahkan kru di lapangan, terus itu dia yang mengarahkan kawan-kawan di FOH. Ya. Nah, just info juga nih, Ki, kalau di FOH itu kan ada beberapa elemen-elemen kan, bujur, yang ada orang-orangnya tuh, Nah, nang di muka layar tuh tadi. Yang di muka layar, yang tukang kamera, yang ibaratnya maurusi sound, segala macam. Nah, jadi kita sebagai show director biasanya kita tuh yang mengarahkan kawan-kawan di FOH juga gitu. Nah, karena titik berat dari seorang show director itu bagaimana caranya menjalankan acara dengan mulus, Ki. Nah, seperti itu sih gambaran umumnya. Nah, berarti ibarat kata pian nih tadi jar pian jadi sutradara dalam sebuah event lah. Ah, betul sekali, sutradara. Kalau di film itu sutradara. Nah, jadi buannya ai nang namanya event tuh kada nang ibarat asal gawi haja. Ada jua nang ibaratnya penawar upihnya, bahasanya tuh. Ada susunannya, rangka-rangkanya. Betul, ada flow yang rapi yang harus kita kerjakan sama-sama. Lawan kan, ada nang disiapakan jua, Bang, lah. Betul, ada pra-eventnya kan. Ya, ya, ya. Adang, Bang Jay, pian nang ibaratnya lancar pandir masalah event ini. Ay, kenapa itu? Tahu jua ulun nih. Awal mulanya pian ba-eventan tuh nang kaya apa? Awalnya, mulanya Awal mula merintis EO ya, Mas Eki lah, kita itu bergerak dari 2015. 2015. Kebetulan di 2015 itu kita masih duduk di bangku kuliah. Oh, nah, boleh aja pian sambat pian kuliah di mana? Oh, boleh aja kah? Boleh aja di sini. Disambat. Oh, kada apa-apa lah di sini lah. Ya, sambil promo kampus kada apa-apa sini. Jadi kebetulan kita dulu itu kuliah di Fakultas Teknik, khususnya di jurusan Teknik Pertambangan. Oh. Kalau organisasi yang kita geluti dulu itu lebih ke Mapala, Mapala Fakultas Teknik Unlam. Jadi secara experience, mungkin terkait secara experience di bidang EO, lebih ke organisasian, bagaimana membuat acara, bagaimana meng-create acara, bagaimana mengkoordinasikan segala sesuatu. Itu sih basic yang kita ambil di dunia perkuliahan. Kenapa jadi alasannya sempat sampai terjun ke dunia event organizer? Ya, karena prinsip ekonomi, Ki, ada supply, ada demand kan. Nah, bujur. Di mana ada permintaan, di situ kita masuk. Ya, bujur. Dan di mana barang tuh sadikit, harga naik. Ay, iya. Ilmu ekonomi banar gitu. Tapi jadi dari keorganisasian mahasiswa, pian. Betul, nggih. Habis itu mungkin link lah jua banyak. Ya, relasi kan. Pas di kampus, Bang, lah. Betul. Amun Fakultas Teknik Pertambangan di banua kita nih sabuting aja rasanya. ULM kah pian? ULM, Banjarbaru. ULM. Nah, tepuk tangan dulu buat ULM buannya ai. Beliau nih sekalinya alumninya. Karena, Bang, lah, ulun ada penganu. Banyak alumni-alumni di sini. Oh. Kan Bapak promosi kampus, ya. Dari mana aja tuh, Ki, biasanya, Ki? Macam-macam. Iyalah. Ada yang kampus biru. Ada nang kampus ulun putih. Ada jua. Tapi ini ulun handak batakun pulang. Berarti ibarat kata baipanan pian. Itu dari sorang nang handak kah atau sorang dasar kawan membawai awalnya? Awal rintisan sebetulnya kakawanan jua, Ki. Kakawanan. Ibaratnya kakawanan ini ada punya dream atau mimpi lah ibaratnya, karena melihat dari EO luar sana, bagaimana meng-create event, termotivasilah dari situ. Lalu dibawai. Wah, kita nih kayaknya Om Jai harus jua nih baulah EO gitu nah, biar kayak buhannya. Kan keren-keren loh orang EO nih lo. Nah. Di-EO Om nggak pian? Ah, no, itu aja sih. Oh, gelaran. Gelaran panggung. Gelaran panggung. Iya, bujur. Om Jai. Jai, Om Jai. Berarti ada acilnya jua. Eh, kadada lagi, belum ada. Eh, belum ada kah? Nah, jadi buhannya ya. Hadang dulu, Bang Jai ini berarti atau Om Jai lah biasanya. Kampus 2015. Nggih, rintisan dulu kita 2015. Mapala ada organisasi lain lah, lain selain kalau di luar kita sempat di KNPI jua. KNPI. Waktu kuliah dulu, KNPI Banjarbaru kan kayak gitu. Kalau ulun aslinya kelahiran Banjarmasin. Banjarmasin. Cuman stay-nya di Banjarbaru karena kebetulan kita kuliah jua di Fakultas Teknik Banjarbaru. Iya, Banjarbaru sini. Nah, jadi mau kada mau kita memang harus lebih banyak tinggal di Banjarbaru. Oh. Nah, makanya kan ibaratnya menempatkan diri untuk stay di Banjarbaru lah intinya kan. Berarti pian organisasi lah mulai kuliah sudah bakacimpung di urang teh. Bujur. Imbah tu pulang ada pulang organisasi luar. Iya, eksternal lah. Selain KNPI ada jua kita HIPMI. HIPMI. Nah, HIPMI Banjarmasin kebetulan dulu. Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Indonesia. Ada senior pian sebelah sini. Siapa? Ih, Muhyiddin banyak. Monyeng. Ah, iya, itu senior ulun tuh. Iya, iya, iya. Bujur, bujur. Ini di Banjarbaru. Mentor ulun jua. Nggih. Nah, ini berarti buhannya ai berorganisasi itu kada nang menghabiskan waktu atau membuang-buang waktu, kada. Ternyata banyak ilmu nang didapat. Ya, bujur. Termasuknya relasi, kayak bubuhan pian nih, ya kalo. Ilmu sama ilmu komunikasi jua kan gitu nah. Bagaimana cara kita bersosial, bagaimana cara kita mengelola suatu kegiatan. Bujur, kan, bujur, gitu. Bujur. Itu sih yang digodok dulu, Ki, waktu zaman-zaman kuliah lo. Nah. Nah, ini perihal tentang event nah. Ini kan ibarat kata tadi kayak ulun nang jadi ulun itih tadi di Banjar, ada event pasar wadai, pasar Ramadan kayak itu nah. Nah, itu kan ibaratnya sebuah event nang ada di bulan puasa, tahunan lah, event tahunan. Bujur, ya. Adalah event-event nang rancak jua pian gawi nang kayak event tahunan nang kayak itu? Kalau event tahunan biasanya yang per tiap tahun lah, ya, per dengan tiap tahun. Si klien lah. Inggih, inggih, inggih. Mungkin lebih ke corporate sih. Oh, corporate. Ibarat kata kan jujur kita ini lebih ke corporate nih. Ya. Untuk ke daerah, ke ranahnya pemerintah, ya, mungkin kita lebih sedikit. Instansi-instansi karena di Javu sekarang lebih pergerakannya lebih ke arah corporate, perusahaan, lebih ke seperti itu. Kalau event tahunan ada kita. Ada. Contohnya kan misalkan event tahunan yang sifatnya seremonial, ya, lebih ke seperti itu sih. Tapi ya ibaratnya event-eventnya kan kada dikemas nang asal asal aja. Ya. Langsung ibaratnya ada prepare-nya, ada persiapannya. Betul, ada pra-event kan yang banyak harus kita persiapkan, karena kan sesuatu event itu kada mudah, Ki, ibaratnya untuk dijalankan lo. Memang ada persiapan dan step by step-nya harus kita laksanakan sebelum event itu running kayak gitu. Adalah nang biasanya pian temui kendala atau masalah teh amun setiap menambah event nih ngalih mencari MC misalkan. Hei, misalkan nih, ulun MC nih lah. Ya, ya, ya. Misalkan ngalih mencari MC nang pas gasan acara atau apa kayak itu nah. Adalah kendala-kendala nang kayak itu? Kalau khususnya mencari MC, sebetulnya tergantung event sih, Ki lah. Ya, tergantung event. Karena event ini, Ki, jenisnya kan bermacam-macam nih. Ada yang sifatnya seremonial, ada yang sifatnya eventnya resmi, ada yang sifat eventnya hiburan, baik itu konser, birthday party. Nah, jadi sebelum kita memilih MC, kita harus tahu juga kan ibaratnya event apa kita nih. Kalau kita eventnya lebih ke arah hiburan, oh, ini sepertinya kita lebih cocok me-hire MC yang sifatnya hiburan. Karena kan biar ketika event itu berlangsung, event itu lebih hidup karena dibawakan oleh MC yang sesuai dengan kapasitasnya. Oh, jadi menyesuaikan aja lah orang-orangnya tuh, Bang, lah. Nah, bisa jua. Bujur kayak itu tuh. Nah, jangan ibaratnya acara keagamaan misalkan, aro dibawa MC dangdut. Nah, kan kita tahu tuh. Bujur, bujur. Masuk-masuk aja. Tapi masa kena kita panggilkan kan Kori, karena misalkan lah, Bang lah, begaya aja. Kada apa-apa. Nah, ngomong-ngomong kita bepandiran pina lawas, minum dulu. Nyaman lah. Nih ada apa nih? Kopi dari Poros Kalimantan. Balum ada endorse yang masuk lagi. Tapi kita mahadang ja buhan kawanan UMKM apa-apa boleh masuk. Oh, boleh sponsor di sini. Boleh, boleh, siapa aja boleh masuk. Produk UMKM lah berarti lah. Pelaku UMKM boleh. Nang ibarat government kah atau Oh, pemerintahan boleh jua lah. Pemerintahan, begitu corporate kada deh, boleh masuk. Oh, Karena rencana imbah bulan puasa nih kami kena di sini ada kendaraan, mobil, ekskavator. Luar biasa. Lawan maskapai pesawat boleh kami masukkan sini. Lawan pesawat saja andak sini kada apa-apa. Ini apa nih? Wadai apa nih di hadapan kita nih nah? Balum pian kuya lagi nih. Ih. Kalau ini tadi kopi aja nang pian kuya. Bukan wadai khas Ramadan. Iya, bujur, bujur, bujur. Ini karena ada kawan-kawan kita nang di sekitar warung Amang nih, kan kita harus saling support. Oh iya, memajukan UMKM. Ulun sebagai ibaratnya warga daerah sini harus jua menyupport nang kawan UMKM luar. Bujur. Ini ada roti bakar Bandung. Amun di wadah kita roti babanam. Nah, rasanya kan kada kalah lawan nang lain. Ini ada rasa tiramisu lawan keju. Tapi kada ba-endorse sidin tadi. Marah jua ya, oh. Dimakan dulu, dimakan dulu, dimakan. Aman, aman. Siap, siap. Lanjut, lanjut, lanjut. Inggih. Nah, gampang, gampang, gampang. Ulun dapat takun lagi. Amun nang baipanan apa-apa tu kan sudah nyai pian nih, pian gawi. Alhamdulillah, inggih. Nang paling jauh pang ka mana? Ke daerah Kalimantan Tengah kita kalau paling jauh. Sama Kalimantan Barat, Pontianak. Itu eventnya sifatnya kemarin lebih ke selling produk lah, sama promosi produk kayak gitu. Nggih, nggih, nggih. Boleh disambat kah produknya? Boleh, boleh, kada apa-apa. Oh, siap, siap. Kebetulan di Kalimantan Barat kemarin, khususnya di Pontianak, event yang kita garap itu roadshow-nya dari Tako, Mas Eki kemarin. Kebetulan, alhamdulillah jua, kita megang eventnya Tako se-Kalimantan untuk tahun kemarin, kita yang pegang. Jadi mereka roadshow dari eventnya di Banjarmasin, Banjarbaru, sampai paling jauh itu di Pontianak kemarin. Pontianak, kita. Kalbar. Kalimantan Barat. Itu yang paling jauh. Berarti bubuhan pian nih ibaratnya kada Kalsel aja lah. Ya, menyesuaikan kebutuhan. Ya, di mana kita dipanggil, di situ kita hadir. Berarti kurang lebih jua nang kaya Bang Onyang jua baipanan. Hei, senior kita lah. Iya, siap, siap. Sidin kan outbound nih. Ya, bujur. Rancak ulun lawan sidin. Ih, kerja sama. Paling jauh mana jua ulun? Lombok gitu. Wih, dih, itu selajur promosi lah. Ih, bujur, bujur. Salingnya Lombok perawit aja. Muka rumah aja ingin betanam jualan. Tapi kada apa-apa, ibaratnya tuh kita baipanan di mana di mana aja, Bang lah. Dasar bujur yang namanya amun kita dasar diakui urang apa-apa. Alhamdulillah. Nah, itu jadi nilai gasan sorang jua. Nah, ulun nang ibaratnya tuh kadang bingung jua, Bang ai, nang ibaratnya event-event nih kan, nang kadang pian nang malingakan ke artis-artis tuh pang kaya apa bubuhan pian nih biasanya? Oh. Kan bubuhannya tuh kan rumah jauh atau di Jakarta situ, di ibu kota. Iya, bujur, ibu kota leh. Ibaratnya membuka pemandiran supaya kawa mendatangkan artis-artis rancak tuh. Oh, nah, alhamdulillah, Ki lah, kita ini kan di zaman sosmed dan zamannya sudah maju lo. Wah, bujur, bujur. Kalau dulu, Ki, sebujurnya nih, kisah dari kekawanan jua lah, pengalaman. Ngalih kita tuh misalkan orang daerah handak ibaratnya itu menghubungi artis nasional gitu. Nah, mendatangkan. Ya, bujur. Alhamdulillah kita sekarang ini kan dipermudah dengan sosmed. Nah, di sosmed itu kan, Ki, biasanya kalau yang kita ngeliat tuh di bio kan ada tuh tulisan misalkan CP atau contact person manajer gitu nah. Ya, ya. Nah, dengan nyamannya kita langsung aja menghubungi manajernya itu gitu nah. Kawa leh. Langsung kan kena, jadi ketika kita mengontak si manajernya, langsung kan kita mengajukan proposal, diisi proposal itu kan terkait itu tuh, apa nih event-event yang akan kita garap kan, gambaran acaranya lah, preview secara besar kayak itu. Nah, baru kita nego-nego harga biasanya seperti itu gitu. Ya memang ada price listnya bubuhannya ada itu deh. Ibaratnya ada rate card kah istilahnya. Nah. Ih, sama nang kayak yang semalam ada jua nang basinggah ka sini. Siapa itu? Dian Hasri. Masya Allah, senior kita jua tuh. Nggih, ba-price list jua beliau itu jua aja. Sama yang kawannya jua Iki Muris. Harus, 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 harus. Nah, anu kambaran Amang. Amang ini Amang Utuh. Yang nyo Iki ini tarus tadi. Nah, jadi buannya ai, yang namanya orang baipanan tuh dasar bujur kada nang ibaratnya sesantai-santai nang orang lihat nang, oh nyaman ai buannya tuh ja pas acara berdirian aja. Padahal menyiapakan apa-apa. Adalah nang ibaratnya tuh pian dalam ipan jua nah. Nang pian garap anu Om J. Nang ibaratnya tuh ipan tuh memberikan kesan banar lawan pian. Kesan nang lah. Menarik banar pian lawan pian tuh. Waduh, ih, banyak sih Ki event yang berkesan nih gitu. Ya, ya, ya. Cuman kalau anu boleh dikerucutkan jua lah kita lah event yang seperti apa nih, nah, khususnya nih. Mungkin yang ibaratnya event-event pian pernah ke suatu daerah kah? Misalkan. Ya, ya, ya. Tapi ulun sambil pian Kada apa-apa. Pian, ulun handak Monggo, silakan kalau mau ngudut, nggih. Maasapi awak dulu. Supaya lancar lah ibaratnya bepandir. Lawan jua pian. Ulun izin lah minum lah jua kopi nah. Mun handak baisapan kada apa-apa, pian isap ja. Nang ibaratnya kita di sini kan nang namanya di warung nih santai ya, ya kalau malam bulan puasa pulang mahadangi. Pandiran di warung kah, Ki lah? Ibaratnya di warung ya nih. Ibaratnya tuh imbah tadarusan tadi ya. Alhamdulillah. Imbah tarawih, alhamdulillah. Bujur, bujur. Pian berapa tadi? Jadi takumpul mahadangi ibaratnya mata pina handak mau uyuh, bulik ke rumah guring, hanyar basahur. Nah, ngomong-ngomong tadi masalah event yang paling menarik dan berkesan bagi pian tadi adalah Ini yang bad story atau yang himung story nih mau disampaikan nih? Bebas saja. Bebas saja lah. Nggih. Kalau pian handaknya lebih ke arah mana? Ulun ngikut deh aja. Berarti banyak buannya ya kisah-kisahnya nih. Nang pian kisahkan nang paling ada kawan pian kah gitu nah. Nang paling asik gitu nah, lucu gitu nah. Ada, adalah gitu. Oh, mungkin ulun spill lah gitu. Iya, iya, iya. Itu sejujurnya lawan pian jua sih kita. Ah, lawan siapa tadi? Lawan ini Amang Utuh. Oh, lawan Iki Morris. Lawan Iki Morris jua. Ini kada jauh-jauh kita. Ingat loh kita bahari Ki. Kayak apa tuh kisahnya tuh? Kita bahari. Iya. Nah, sekalinya ada kru kita Ki. Alasan apa semalam tuh? Alasannya mengirim tugas. Menggawi tugas, mengirim tugas. Habis itu sinyal kadada abangku ai jar. Jadi ulun izin lah mencari sinyal jar lo. Hilang ha mobil di parkiran. Hilang mobil di parkiran, maka Ki ai mobil tuh mobil operasional kita tuh. Beangkut-angkut barang, snack, makanan, konsumsi segala macam lo semalam. Sampai kisut batis kawan rasanya MC-nya jua. Iya, bujur. Kadinginan kah semalam tuh? Iya, kadinginan banar di banyu. Nah, jadi singkat cerita, kita pas maambil mobil itu kan tetamu lah lawan dangsanak kita, kru nang seikung itu gitu. Di mana sidin bapatak nah? Di mana? Mawarung. Mawarung. Ya Allah, ya Robbi. Ah, kayak kita-kita nani jua. Ih, jua han. Tapi mawarung nang kayak kita nih nang lajuk lawan lajuk lah. Oh, ada. Ih, kenapa jadi hakun mawarung? Karena ada bumdesnya di situ. Bumdesnya ada di situ. Bunga desa. Ih, lalu nyanyat kawan. Habang pang muha habis kita gap semalam. Nyata ai. Ikam bepadah menggawi tugas, mengirim tugas. Kawan ah bejalan. Kawan nang kipuh menyiapkan acara gitu nah. Ih, maaf bang lah, maaf bang lah, maaf bang lah jar lo. Hanya di sini aja jam besinyal jar. Oh, nyata ai sinyalnya lain lah gitu nah. Bagus sinyalnya. Ih, bapupur bandanya. Eh, alahan. Oh, berarti itu sih yang lumayan menarik lah. Menarik lah. Karena kan pengalamannya dengan Eci Jolo kemarin gitu. Ya, si anu tuh apa gambaran ulun nah. Iya, bujur banar gitu nah. Nah, berarti ibaratnya tuh ada nang event-event tuh nang berkesan banar lah. Iya sih. Ada lagi lah bang nang mengena di hati ya itu nah. Event nang mungkin pian ada event nang ibaratnya tuh event religi kah? Oh, kalau religi alhamdulillah sering Ki kita Ki. Banyak lah. Lebih ke solawatan khususnya di daerah Kalimantan Tengah kan. Kebetulan tandem kita izin jua abangku dengan Shawl Production. Wah, iya. Terima kasih sebelumnya sering mengajak Djapo Organizer sebagai tim show manajemennya untuk membantu Shawl Production dalam memuluskan acaranya atau eventnya gitu. Amun kada salah beliau tuh bakas ketum ya, ketum apa sih? Ketum Ivendo Kalsel. Oh iya iya. Dan beliau jua yang membawa Ivendo Kalsel ini ke Banjarmasin. Masya Allah. Tepuk tangan dulu untuk Bang Rajib. Mantap. Terima kasih, Bang. Bono jari habian ya, Bang lah. Siap. Yang mana orang itu ya? Ada dikeluarkan sini aku di grup. Tapi dasar memang Bang lah, amun nang beivenan nih ada faktor dari keluarga lah jua nang sangat mendukung. Kalau ulun ya, kalau secara basic ya kita sebujurnya orang, malahan kita non pengusaha lah, latar belakang keluarga nih, karena kan rata-rata kita itu ada yang guru, orang dinas, orang corporate, kita nih aja nang menyiwah kie di dunia event nih gitu. Timbul jadi pelaksana. Timbul jadi pelaksana, timbul jadi penggiat kreatif, timbul jadi penggiat event organizer gitu nah. Ya awalnya sih memang sempat ditentang jua lah lawan kuitan nih gitu nah, karena kan ya wajar lo kuitan tuh handak yang gawian yang pasti ibaratnya gitu nah. Ikam ibaratnya sanggup lah ibaratnya misalkan sebulan ada gawian, sebulan kadada gitu nah. Kan biasa kayak itu lo kita dalam dunia berwirausaha, dalam dunia berbisnis kan gitu nah. Ya yang penting mah intinya itu yang penting ulun minta doakan pian restu dan ridho itu ja. Kalau nya pian restu dan ridho, insya Allah ulun nyaman aja mai gitu nah. Berarti ada faktor orang tua. Betul. Dalam mendukung jalannya karir pian nih. Alhamdulillah karena doa kuitan lah, barakat kuitan kan. Barakat kuitan. Gitu. Karena doa kuitan itu ke lu sangat-sangat luar biasa ibaratnya untuk mendukung karir kita lah gitu nah. Bujur bujur. Nah, dasar lah ya, pandiran di bulan puasa ini nih. Banyak. Nah, itu pang jar orang tuh ridho kuitan ridho ilahi. Bujur, bujur, kuitan lengkap pian lah. Alhamdulillah, berdua. Alhamdulillah sehat jua kan gitu nah. Nah, Bang, ulun handak batakun. Ini kan pian baipanan banyak. Apa-apa sudah pian ibaratnya pian garap lah. Alhamdulillah. Apa tadi pencapaian yang sudah pian dapatkan setelah menjalani karir pian yang pian geluti nih? Adalah yang sudah pian tercapai salah satunya. Kalau pencapaian, karena kayak ini, Ki, pencapaian orang tuh kan macam-macam tuh. Iya. Kesuksesan orang itu pun kan kategorinya macam-macam jua. Bujur, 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 bujur. Standarisasi sukses orang tuh sampai mana sih kayak gitu. Iya. Tapi kalau kami sih ibaratnya harus masih banyak belajar jua lah, ibaratnya belajar terkait di dunia event itu sendiri. Terus itu kita juga harus sering mengambil pengalaman gitu. Kalau kami untuk standarisasi sukses ya alhamdulillah lah untuk acara yang sifatnya nasional, RI 2 alhamdulillah pernah kita garap kayak Pernah gitu. Digarap lah. Mungkin secara indikator kesuksesan event-event seperti itulah yang kita anggap oh pencapaian Dejavu luar biasa nih, sudah setahap itu kayak gitu nah. Cuman untuk target-target ke depan kita banyak juga nih yang mau kita garapkan, ibaratnya untuk men-scale up si Dejavu sendiri, terus itu juga untuk kawan-kawan kru khususnya di Dejavu ibaratnya biar lebih scale up lagi gitu. Karena kayak seperti ini Ki, yang dipikirkan seorang owner itu sebetulnya bukan perutnya, gitu. Melainkan perutnya kawan-kawan gitu. Lebih ke seperti itu kan ibaratnya kita ibarat kata berani ibaratnya tidak menikmati hasil dulu, yang penting ibaratnya kawan-kawan lah ibaratnya duluan menikmati gitu. Nah, tapi itu merupakan suatu proses Ki, ibaratnya Ki, yang masih berjalan sampai saat ini. Bagaimanapun caranya kawan-kawan itu harus kita support lah, kawan-kawan kru khususnya ada di Javu kan gitu. Nah. Karena tanpa mereka pun ibaratnya kita tidak akan bisa bergerak juga kan. Ya, nah, bujur. Itu sih. Kada kawa jua kita begawian tuh sorangan. Bujur, ibaratnya harus ada kru jua lo yang support acara kita nih gitu. Ibaratnya tuh ada ibarat kata tuh pondasinya tuh nah ada kakawanan kita sorang. Ya, SDM kah ibarat kata kan. SDM, bujur. Nah, mun pian merekrut-rekrutnya tuh Bang ada klasifikasinya lah biasanya. Kalau klasifikasi sebujurnya kadada yang khusus jua lah. Yang penting kuncinya tuh jujur sih sebujurnya. Kalau lawan bahinak tadi. Ya, yang penting jujur, kita bonding, kita tahu kapasitasnya ini seperti apa kan. Ya, kita sih ibaratnya oh yuk join sama-sama, kita sama-sama saling berkembang di sini gitu, sama-sama saling belajar kan gitu. Targetnya itu aja sih, Ki, tidak ada yang muluk-muluk jua kita mencari kawan-kawan untuk tergabung di EO kita lah gitu. Nah, amun nang tadi kan ibaratnya sudah pian capai nih. Ya. Amun ke depannya pang pian handak mencari atau mengerjakan suatu event nang pian handaki sorang toh. Ya, ya, ya. Adalah nang ibaratnya target pian sorang. Banyak di 2025 dan seterusnya nih, banyak. Mantap nih. Amun di Karasini, ya, apa aja tadi? Terkait eventnya mohon maaf belum gitu, tidak bisa kita spill sekarang. Gitu. Nah, tunggu tanggal mainnya gitu. Ya, tunggu tanggal mainnya. Tapi ada nang ibaratnya handak seorang gawi. Bujur, bujur, bujur. Karena kita anu, be-eventan ibaratnya. Iya, lawan siapa tadi? Lawan Eki Mores. Oh iya, kalau dibawai jua. Ya, kambaran ulun tadi menangan ini kan Utuh, Utuh Linik nih. Nah, jadi buhannya ai urang nang ibaratnya kaya Bang Jay, buhan EO-EO itu ibaratnya tuh kada nang bubuhannya itu pewaris atau apa. Bukan, ini buhan perintis bujur. Ulun handak batakun lagi nah. Ini kita ke flashback pian. Pian ibarat kata tuh di Banjarmasin. Ya. Asal muasalnya teh. Berarti warga Banjarmasin. Asli lah. Banjarmasin sampai sekarang, bahkan KTP pun Banjarmasin jua sama kayak kita. Badiam di Kampung Melayu. Kampung Melayu. Jalan Pahlawan, parak Jembatan Pasar Lama tuh. Cuman lain di jembatannya lah. Iya, iya, iya. Kampung Sasirangan. Parak Kampung Sasirangan, batambusan aja lawan Kampung Sasirangan. Itu kampung kita jua. Oh, berarti bahari waktu halus kita rancak bermainan di situ. Nah. Ih, rancak balumba berarti nih. Rancak balumba ibaratnya naik ke Kalotok, ibaratnya sampai Jembatan Pasar Lama Kalotok, bacabur kan kita. Pas ada kawannya pian. Siapa? Ada rasanya founder kami. Kayak itu jua lah. Bos Rahmat nang itu jua katuju banar balumba di Sungai Pengampangan. Disangiti kuitan jua pang. Nyata ai. Kalau pina kana rodanya kayak apa? Ya, roda gila lah rasanya sambatannya tuh nang di Kalotok tuh. Berarti pian nih Banjarmasin. Imbahnya pang Banjarmasin sekolah lah. Ya, sekolah di Banjarmasin, SD, SMP, SMA. Kuliahnya di Banjarbaru. Kuliah di Banjarbaru. Nah, baru di Banjarbaru kita kuliah. Oh. Baru kita menetapkan diri untuk stay di Banjarbaru lah ibaratnya gitu nah. Ini kita bebulik nang tentang pian waktu halus. Ini kan bulan puasa nih. Ya. Apa tadi nang bahari itu kenangan bulan puasa? Waktu halus tuh nang taingat. Banyak ai lah, ih. Apa-apa aja nang ibaratnya pian nang pernah lah maisi angket. Oh, rancak. Nah. Itu kan target lo. Ibaratnya waktu kita sekolah diwajibkan guru buat ngisi anu tuh, apa istilahnya tuh lah? Angket, angket. Angket. Ya. Jadi tuntung tarawih ibaratnya minta tanda tangan ke imamnya, roadshow suh. Kemarin itu lebih ke roadshow ki, karena target dari sekolah itu kalau bisa masjidnya jangan hanya satu masjid gitu. Oh. Biar ibaratnya itu kan kita diajarkan untuk menjadi musafir. Menjadi musafir lah, lebih tepatnya lah gitu. Iya, iya. Nah, mau di sini ada Musa, Musa Baikungan namanya, lain musafir. Nah, kayak itu bahari sempat kita mengalami yang seperti itu lah. SD deh lah. SD tuh. Oh. Tapi jujur lah ibaratnya sempat jua pang kita, ya kalaunya kita bolos kada tarawih, maisi sorang. Minta isiakan lawan siapa? Minta isiakan. Tanda tangannya Tanda tangannya bebarang aja gitu. Nah, itu kada jahiliyah kada. Cuman memanfaatkan momen. Amun takana uyuh lah, baru begah lo habis buka kanyangan biasanya gitu nah. Ya sudah ya kada kawa tarawih, mau kada mau ai kan ibaratnya. Nah. Maisi sorang gitu. Nah. Tapi jangan ditiru lah kawan-kawan lah gitu nah. Ibaratnya tuh gasan ading-ading. Bujur, nang wahini Gen Z ya lo, Gen Alpha. Ya, jadi amun ada angket ditugasakan buhan paguruan atau paustatan, diisi bujur-bujur. Ya, bujur ya, iya gitu nah, datangi ustadznya, datangi imamnya, isi, minta tolong isiakan. Iya, jangan kawan atau pakakaan disuruh maisi. Nah, mbah tu pang pian SD SMP pulang di Banjar jua lah tadi leh. SD SMP di Banjar. Di mana pian teh? SD kita di SD Muhammadiyah 810, SMA-nya kebetulan Madrasah Aliyah Negeri 3 Banjarmasin. Jurusannya itu jurusan keagamaan kita. Oh, masya Allah. Kawa dites nih surang pendek. Ada bagayaan aja. Tapi dasar anu kita nang bahari ini jua dasar bujur kuitan banyak menyekolahan ke sekolah agama. Rata-rata, dan itu pun jua atas dasar kuitan jua pang ibaratnya. Disuruh memilih kemarin kan, ini Aliyah, ikam kuliah di Aliyah, ikam sekolah di Aliyah. Sanawiyah. Terus itu handak jurusan apa? Mun mama, abah bagus ikam di agama haja pang ya, ibaratnya supaya imbang nih dunia dan akhirat kilah gitu. Nah, bujur jua kalo. Penerus kuitan kah atau Oh, kada, kada, kada. Kuitan kita orang biasa aja jua. Iya, kalau wae kan ya kalau. Nah, mau nang ibaratnya tuh buhannya lah, jadi gasan kawanan Warung Poros jua. Jadi yang namanya kita sekolah itu tidak hanya kemauan kuitan jua. Bujur. Tapi gasan modal kita. Bujur. Kayak kita di bulan puasa ini kan jadi tahu syariat apa amalan yang handak digawi. Biar beberkah kah bulan puasanya gitu nah, lebih berisi. Nah. Bertambah pulang pahalanya. Alhamdulillah.